Nangni chobani bagi tansa ke korang relai Hai di buskango himlaina Lamani bushuno nori thangnai buskango tokshawi Hansani yapri no shongu Yachagi kora Ubagari kora Yachagi chobani kora Adi kusaroni chirima kora Safano la kene ka chongi taku bukuk sho kaisha susuk imang chini abo no pai tak chini abo coba chung jotoni diprasa ma bai tini tikulayo chini kan kaisha imang chung jotoni Greta Niprale Ke korang relai Hai di buskango himlaina Lamani bushuno nori thangnai buskango tokshawi Hansani yapri no shongu Yachagi kora Ubagari kora Yachagi chobani kora Jotono no lam shokote sahai na hai joto gumoti tiri nai tongnai khaponi takhukte bukuk songno chong phai shokote tabuk dili hasto huntai bai bete sahai na hai malai fikas da phaidi bai bai bokok sai nei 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 chong to shokai ka bai huntai chong tabuk aro shokai mani ya golo chong tabuk bo thanglai nei ta to chong chine lelama thayo thanglai dra nai ta to achik ko ba ke apni ya golo chine 11 tarin simi jantar mantra program nai nei chong jotono salai da Gajeng 11 tawa jotono aro sogoi nai chini jekta ta tiprale no sanna hne chong je phaile mane abor sanna ni bage chong aro thangai khorang tisanai chini bubagrani netri theo huntai koidin abo demonstration ngai aro tini bai khna ngai 5 bai 6 tarikh gyabon bage chong jotono redin jak norok tonugun ta khana asu dole dole chong phaile mane abon bage chong tabuk jotono nasinglai jak bupur 11 ta tamno chong jantar mantar thangai nai chini protest na chong khorang ti sawai nai chini central government na chong bai bele bele ka hambai huntai amo haina chong aro shopai mani ya golo chong tebo taku bukuk sama chong kok sana ni chai tonglai nai tabuk no chong dili hasto chong yakung lekha huntai yango kok sana ne te khorak sa bai bai kok sai tong phone tongara de ko bai kok sana le bele no lam so go bai bahai ma tong ka saga de 3 din ni jani ni ya golo Jong dam bahai ma tong hangka ke jong bubagrani waria so bosto pane jong sapai nai jong jotono kesa kaham kurung na suktini buri jila bodol kaham no sapai kya jong lama roko bukuno amhai kosto rokong bai dia ti motamuti kaham nong khasi mai ti sawe kesang nong oi sapai bai jak tau sadra ti ne bai chong tabu oro ni chong tabu boro thanglai nai jong aron tawo sini je tongjangnai thayo thangai sini dibon ni jabo jong nongjangnai jotor motora jong tawo thangai sotores khai te ke musi jong sini ani silmengkai onukuti district president DWF ni Resmi Debarma ambai bele ka bai no yango bo lam sogo ako ni sini mung pula sana Angin mungkin to ngaisa de Burma social worker ang samung kai tongo anto delio haimani 30 tarikh sobai ka kini hingka ke bubagrani central jogno yam soknani bage ang ogaro khai sobai ka
kini right to balance han thani jaka constitutional right so by 3 article no ki kini kholan kini central government no khanga ni bage pal baksha hangga jakono samongya pe baksa khlai mano hange chung jakono sai mano hai ni bage kini gobag lani makoli mukti athukri hai ke chung khanga ni bage tal hai ke piranga ni bage kini kitna sanga pohor hai ke chung khainga ni bage kini chung jakono aga pal baksha ke bakhlai ka hambai kini ta ko buku songang obong me khanga ni mukchungo ye ba kha phai mi ang ni kongai rok e ba ba kha khiga ri kongai rok no ke ba kha ka khigi kini kok to mak thungai ong bisin ki banga ngai mang ngai live telecast ngai mang ngai no je khanga am khanga ang no ni thani koyo no shuri wi kongi jate op program kaham ke lai kulani smi pai kha gawaki kaham kun thai thok ke ba sang te sha thang sa ki tifle thang mangangi engthun dei kini je program songsa jak khanga bai kini songsa jak op program jate kaham ke lai thangani bage no jate phangki shuri tongani bage obongang koyo hambai hambai bele bele ke ge faidi jung te motoruk turuk buskango kok sana ni chai to lai na ke amo hai no nangkung mani kok to marong no naina bagai jaya kare nai tonggi gumoti tibi hambai